Ubwansu bw'omugusi ko riechuma ujakira chinsebere chamaroba tukajinseza to chiakira ritsko riechuma tukanyorane wiki eri tugatebana nyasaye gakugwanjira nanjiga konganjira tunyorane wiki boigo nyasaye otwanjire nande otoigorere bisho twaranire wiki ye ritukuri chuma ligiya chitariki ne 24 muthini wa gatatu mwaka wa 2023 nyasaye no muya ekera tunyoranire sinande mbeo tochukwanda mangi goro ye chinga cheto karo ero muroberi bobosera bokorosa chinga chesa cyabunekire twaranga yama majare twalipea keiga twajiros kapsiona libare bana gukwariania asimaro bayaboniga obena inje go ikomwere kato na bishop ase studio asimaro ya aboni umuroberi no muroberi mo bausana kitatu ajagede twara tebania mangi na tota gedena watu tumera sms ya watu deina na kyumuroberi yo konyire na kiwasukirgo jibosio atua kikwa irire kitatu ajagede umuroberi yo na denga yoturire tukurugo irire tamboga rugo tumera sms ya wetra senambe ira seskini ya urabu 0792192834 inere namba se studio pagana boto bwate sense meri ye mitandao asimaroba ya boni ngwale ne asenjera ya bene asimwensi mwabeta ngagite bano mwasoire nyombe mbura ya ture ebobo kendo mboro konde kuratu bwate abande manda takoro saba boni ikera ebine biro byo koro saba abande manda takuragira utwabari ne asenjera ya bene mabene ntwe uikomwerio tiange bishop libaga neraratu kwani kera twabere weekend batararana nere jikiara ngondro mulino na sabajire konde bishop meona tiganere haratu kwani kadu bishop anje tigamba kwani ndiye mono moralia Brighton enda tabangambia mono sana anda sia se motoke chinga kumune chiga ande enda tabanga bwairire buya use bwana asifiwe chinga kichiga tutaite tabanga obosera buno yo minta tebirenga ebosero bwabere bokonya abantu na inde twaranyore report nyinge kuri asimole mbara omwatebirenga amaeno bosera bwabagachire obosera bwabamentre chinguru nje ndaite tabatiganya sai abaseni mono na inde abantu baito bagenda te comment kana amashabiki itabwenda comment kana igoro kinale kuru na kuru nanyo tamashabiki ya Ndisi TV igari nyamira nkara etro nkabakwania kanyora oyo minto kanyoro yo minto Maria taringa bano kwa Maria taringa buna nyarara na inje tiganda jeki na mangarenge ntwabwate Ericha Tandasa Irene Ombuya na Brenda na Godfrey Sami aina mashabiki arari nyamira aturigerere tibone iga utete ko batebinga tigenya saba konye andonse simuturigireti na ande mentakana ko mashabiki abange asinginjo munabono tutebe babe Ericha baba Irene babo Brenda na noyo mito Tandasa n'abantu babera amashabiki y'amakongu sana be programu yega anenda yota n'abandi mbaro tayibaro bukanyamira nyamira n'abange kisimbaro sunde kambaro chinsemo Jones tatoko batebinga karibu sana ntakete to sabas to sogochaka tatoro mwana mo ikoma chenu biyamono asinga nchakara to kuchiko chaka twasabiro turaye mo ikoma chenu turaye asiridere Yesu Kristo motorito amen biyamono bono bishop kerato sia rediga lituko igobona mashabiki to spia smoberete asomoro baboniga abuna tebiro baber Ericha Tandasa Irene Omuya Godfrey Sami Brenda na abande mwenzi bige tumo karabano ebana motorigire tuma SMS ino gwetira senambe yo ya 0792192834 mototenga kimwenda tukubwati asemaro baba ya aboniga korwase studio kerotora somoroberi bobosera bwenka bono marobaba bishop tutarenda se topic yeri tuko anene ningane tiego senda byo mondongira tojugo kwandra tojugo kwana na nere buya ekero bantu banyomaine omosaje usomo kungwa manye chibeso mugaka kolia usomo ngina chiria kuri mosaro gire tojugo kwana anaka tojugo rigena ngaki chibeso jiragere obosera bwenka kobuneka gire tojugo kwana mona siritsko liare kerto ndo weekend to kwana to botaka bano tetorana umuntu yonyorere chibese urira sobotaka nyasa omonye omokonyire kwarura sobotaka bisho metana de no botaka mboro bogota manyanya sai no botaka mboro borende physically botaka mboro bokoragere botaka mboro bokoro mboro ono tuotaka romana kertu urira sobotaka twanyorire bitoki bike twaturina mondo koria jibese musaja nata kitamanye chibese ngo mokaya koria gosomurugio boy gomurugio nata tamanye na umugaka ebese ngakori twarne ebese ngo tabana neritina ria mabe
bishop na joto tebia yu amangi ko ne bishop ekero wiki ya bete iga ntwaro jina amate ya masense meria nyamakoroto ine wodi ya gesima abantu mbaenda walendo botukimbo gendrede bakaito mugaka no mongi noe bono ebakendrede ngendu ekero botukibwa chakiwe ngakiro jenganeye to waka pole litangane to waka pora se family area yanyorete muchando muno rio monene abantu family bere gusira mugaka no mongina na bero bororo bonene lakini ntu tutete ko batebenga pole sana na ine nalo tabanga ki akieto ke bosene deni babwate bose monto bamocherete bose bagoretwe bose nkiango kiabete tutwale gusabanga nyasaye tigate kichaji because umaite nyasaye wakanige somba gento nkeyo kera korwe enseye na ande yo minto preto na munda tengo tabinga ki abantu bakoreta mangana yega tekoira gika mambi na mambi na woje ko ngabantu babwatiru aba usikalenda na mangana ye lakini kolenda abantu bakira barabwatu andonzi asibalite wana gusaba mabera because monto no benzo na baitete yeso na tabetenga babere tubamaite gento baokora monto no benzo gukora witira manyinga gerege siombe kebesana nona se generation yaye ase generation yaye erege sombe kebe so a family area yanyoreta makong ututaite ko batei pole na ndi nyasaye anyale ko bamenda chinguru kurwaria makoro tagaria nyasaye anyale ko bamenda chinguru twatumira ngora yetu jasense meya nyamakoro tabairi na basani ekero bantu bagosira babere asenjere botukanuna niko baitire bono family nkorerere kabisa twatumira ngora yetu jase family eri ko bono manyanga ngari nyamakoro taria aba bishop ngoro baro bishop ayo minto kijana wakorwe nsemeli bishop Mulema wakorwe nsemeli aba bishop ngoro bararia ndo baga manyara mo pasa na roko ko wangwa uko kwana sana bonse toko ba pole kuzo no bakorwe eri eyo tato batay pole sana twatumire ngora yetu jase mate yona basani kinyorugi onsi kia nyamakoroto gisima gwodi ali twatumire ngora yetu jasense meibon teto bolina abanyanyimba bakorobo tukibwa bwange tumanyena inkikerede engane yokorekana sense meibono bishop to endase ritko liarero murobiribiri tukorera kanire muraibenze no arero kongurwa usi nero taririnde no ara sorongurwa usi ngira gwane dege murai karo murai no murai na ndo murai na tarirete gusikuru goro no harenge ugore project chinyinge rero no arenge gali chinsemo cha gisusu asengenjo yo kwarigania ko mwesimiwa uyo minto Zekeri Machogu eto taita kwa tabanga Zekeri Machogu eto taita umurai president yeto ya Kenya mbiye mana soko chora umurai munoria kumubeka education ekiruge kenene sana sense yeto na masikane manene gocha saba guzi na ande ntwara bali abantu bali kuri media ntwara abantu batene ni gwa bange kurugusiba irwe gas nesikene na segusi na ndo taita kwa tabanga chi project chiri chakwano prison kwa gachwere kwendenda suya matoke kwa gachwere amache comment wale nebinto binde ne nyomba kwa gachukire egento tutagete na magendero ande taita batabange president yeito muna kwataleta se ense ito ya gusi dira bali yeto ya sisenigo andonzi asumura yale ne chioteli asabantu chioteli gabana bantu batene ngata matuka yabere because abantu no bakoragera igorojo murayitalete tiko senigo buya sana bishop onali tukurera tota kwanana nere buya mosaja agusekera abantu banyoma ine kiro muntu bamanyena mongino ni gakori gento kitebese no yonkori ale bese toto kwanana chibese dorana chibese ngumajiri kore to botutukanu ase family go sase obosera bwenga turakwanelio kone tutaraika una de bishop na karonale nka sigari gete go jaiga na rabantu bakomana na umosubati asaga sogete ngo bakarkomina na umugako ena bwate gari bone bakarkomina na umorugyo no muga yani egwetana kwa beire gati yangina biara no musubati na ngotagete golina bosi egari tojegano eganere ngotagete golina bosi ga nje bwate gari ina bwate gari oyo no morugyo no na mama ngobwete golina moto ngobwete golina bosi ga ona raba tena ya mongino ya tena gari gete ne moron ninje ngoikaranza bosio aye baba ikaranza mayo ngono tagete gari ya we karanza mayo kana maskani kero mongina karanza maega aina ramaskani namaskani ya mongina we karanza maega na masikani ande maeta kero mongina we karanza motuga iga mamu mino Ndikoza shangwe ndikoleta kwende so umuntu we karanza motwe no mokao yeah my wife no we karanza motwe umongina karanza mayo but in other words
omuntu ikaranse maega nero bwesiko nere bwesiko ya lakini bishop abantu mongino yao tena ingeti kane yo mwanon na bagora tena kane yo mwanon tena jende enju ya matunda bosia asokyo ko ga ekero musubati atai okay kila bantu baigwana ino mungina tete gwe enjoy na baga gwikaransa gwani sigata gete nyota tete gwikaransa lakini endo gwikaransa bosia ali yori ikaransa re nyoro mungino mogotu mete tubwata bangina balero ba digital ndo jine cyanga bagobeka ono bine bibito to gwapo tingaki akige mongine karansa mai ai karansa mai sege njya masikani ezaria maskani go mongina ateo tene kane yo mwano nya gwikaransa bosio twara maskani karansa mai ga ono lende gona obona bubosera obuya kabisa sika abana ba obonzi bono teto enda se topic tukurare ko kuno manyuko tena kenda utoma ujumbe yao wetira si namba ya 0792192834 inero ko to SMS yao asiri ko rero boy gona boto bota sense memitanda Facebook tonyora NDC TV News digital wega sense moya YouTube tonyora NDC TV News to enda se topic tukurare rero ko nende ndara ikoro tena njengwa ni muriyo na ferista nyanchama kiana ndigere de ono moro beri bobosera bwenga bisho ero sinaye so digere tikuru abu mete nore na sheba na bande tutagete momete ngobosera na bubona inu abagachi karengo ikabunga de morenga babasukiri aseridare Yesu buya sana bisho bone ko kwanda igoro ye jibesa se engato tebena musubadi narigire no musaje narigire mpata kire bonzi ose bunanje nindigire na versa narigire neta kire tu ensto manyena oyebesa koli 10 no yo 10 yakoli ikine example na ruren neta kire emanyu tumagujubono deep tumagujugodana igoro yebese na kiragere obosera bwenga bosariki magoso taiyo akero kumanya murugi ojo besere ngakoli na magoso taiyo akero kumanya mugako ojo besere ngakoli kuzi nabanta bamo umuntu kerari kirwe gasi ndarumbo ikanonga umuntu naso etegasi keraso etegasi umusaro mutangani na etuga abandi jibese na gunjinga na ngona maeto musaro na ende buna ariko na comment abana ariko manyanga ki bono ikiri jibese ke so yaro ngosibokari ngote ngosiboka ari ngosibokari ngota ta what problem ta what problem because kera jitri tangani abada betenga jibese twa chakeri gune nechi na ende buna chi ariko na commenta ntu amenye so problem teyo kero musibati akomanya jibese mugako yakoli bose problem teyo kero akomanya jibese mungono yakoli iya injira teyo ekero kobisa oyo no murugyo nkyo ko mubisera because abandaba emoro mubiro yo bintu moko rene unless besa muna jiri bono musaja kuri na maite nga jibesa jiri yakuri mungine karaji manyete na ende do mungine na maite ngo mwako ekara jibesa njinga naiga na ria gwake sabu musaja kereba gwaka jibaje dibusene ndagera busenkyangu umanyanga akino ne besa ri mwaka kuri binte bya gokora abondo jinga jibesa yakore jajire gochiga ya lakini ngigira agerere nde abandaba mbate banikiro monta manyana 10 ngoli ose 20 ngoli ngigira agerere abandaba mbate bani taigwana na osogo tegena na bishop abantu bari batari gotebania abantu bari gokora sajinde bamenyanire bamenyane tasobuge maburi obokong bamenyita sobuge bogo chandana abantu abarabuda bona nyore mbaitaine se bakorwana abantu oyo mucho nyore bahati nyore gas bona kanyore gas ojimbaitaine abantu bakana gwetana rioka bakana gwetana bona ari roko nyomondo ya agokora konyora musara atataitiko gotebi muri gochi basere ngakori I think abantu bunabo nabwo konyora bari kabina ndi teribuya so karere go bono okonyona kia abantu busera bukobutokera because nabwo konyora umuntu akonyora jibesa utamaitirenga na ndibona keruta kete busino bokonyo takete busengento kete kwanyora turi kwa umuntu akoteta bwati besa umuntu nabarikire nagira akoteta bwati besa bono tubona bro busera buko busarikira asinginjo tamaiti jibesa irenga baraki okay umuntu gakuri jibesa uno wantu tebo musacha kuri ari umusara tote busenechi erwa misini obogoirie pakeron ba kwa bagachire nyomba bono bako musibati abagwea musacha no musara kuni singerwa misini na abogori tieron bono chibesa konyora busen 10000 nyumuti busen 20 bono nkona juari bono abantu bandanze abantu abo bono bosera bwabo muri kubutoka naginoro cyo bogori tieron musibati tamanyeti nkona jore musibati tamanyeti so abuna bosera bwo butoka iya biasano manju nuwete na rari tukana to ringana to kwana nigoro yejibese ane to kumayana abanda bekro banyu maine nere buyana bamanyena umukakone ne cyakoli no mongino ne cyakoli kiro monta manye igone minete kiro monta manye na ba kwana ne ATM the problem there yo okay ende ko rusie nengo problem there yo muna nju mongino na kwa ngare ATM aga na ruja akoko tipo sinya kene yo
Ondra igoma no tutene okwegenana ngikiragere bishop ebi byonse bikirane kirumbo bono bamanye na rende na ngikira chance mpaka batebani endongero mede ja musingi no kwegenana gose bono rende no kurigire nina ngakibako egende geta no bwanjani kara mantu banjaine ite bwa problem egendo kende ya kabere no kwegenana mukose karo trust tu mongino poso trust tu mogako abako mo ATM so naende nindo cha mubwekano gete asomusbati abwate account yonse pi eguchi yaso asomusbati bono bindo byonse bigo korwa ekibese chikurwa asomusbati bese byo mogaka konyora gachi sotia sa account babwate gento koroga joint account bono kibese chigo so asam lakini bono ule custodian no musbati bono so turugeti abanta mbaigwana ya igo bono tote turate bernane tura kwana digante de mwanjumari na to tomera kerengeri kyo medana bakonyoro mwanjumari kawate kerengeri kire tabauti yake era odena mukane ta kuma besengoli musajo ndide die manya baro ngota getamanya karo tata geti moka manya ngota getamanya lakini mbayo lakini abaisi koma ete para mungu manya bali lakini moka wa era tata amanya ya bono to jumbe yao aheno gani umurugi wa manya beseire ngokoli usae nogani umugako amanya chibese ngokoli ekarorinde ukari kwa uno ningo yao yomotienyi usinga kyoka jite chibese chao medena bekwira nende no na account abantu kwikabare basira kwa nyana eni beko kayasira ekero montasire nende bukera makwira naroro una ngwate de no mugaka ande problem ko jiaba echitiem echi na boko nyora chisegi chasoire nyumba umusubati yako ndo rusibesa mugaka takole tiki atamanye bono gwaja ko monde ga gukogote tikare jenara igore chibize chigezi ejo ondoru usia otama gotiga gabu endo kogotio besa urwensi ogenda no abagaka kurusi bari cyabasbati akomo ure ATM ogenda kogotio musbati akete besa ne kara account kumo musaja arieta gako agakora bono ibina bibindi bigo changira kwa nyoro muntu nde akongete ba kabesa kaenga kunwa uyo nera akongete ba kabesa kaenga koraki kakunwa bono problem aria no goteganana no bwanjana bushibe ko twendete kwana igoro yingane yo karo babere go simbate banina mbesa kingoli inkikiragere gose obuye bweji besa so enka mbororo obuye bweji besa mbororo se biko si besa ekere kirororo gokora muri bintu ya gokora muri bintu ngote bali muri ngaki na nyora takare masegete akabesa ngare mwata tugende tugure igo weka matebani ono ende na bubweneta umurugi waso gukugoro burimo abenere ukobeke sign ngakwagoriro burimo moruyo nge mambi gokorwo musero korwo meda ndo mara bakora maremo no musaidia takoretiki no mungu no atakoretiki obwata basani babona bwako bajigi bakobeka jikwende chisai nyi bako isei so oboremo mbobwate yanate banga jiba sanji bwate faida sanjinde na ndege ntugia kabere ne biasara ande ko banga morengaki nkitu bwende gukora nego tokonya sobugima sanjinde ko goto income nandi nyasa mete nangete ebese gajire ikirete tari gukora kende so muigwana nanya nyono mugaka nyogo kore gas kwa muigwana no mungino onyere tari gukora gas kwa muigorere biashara so bono bubuye bwechibesa kwa nyorango mungine nsemeye abwate biashara gukora no yokoruga iganko nyora risingi kumikorwa kwa nyoranga bandambari kumingana ndiko nyamanda mbari kumana mbari gusukumana asinge njukiro muntu bono nyakwa mwetu muntu nare muna bono gukora gas ukuri chibesa musibati oyere no are no akora tiki no arenga gagu gusaba tutagetia gusabe bono mwaitana na turamubekira kende turamwana enkende aranyare gukora nera nyore singi kumikorwa so buye bwechibesa no kubeka no gukora amagenderero na tabo kugoro burimo biashara nigentu kiaga chibesa chire chingi ya soko somia bana ya ingoma turiko tebe dingana ndeti mezo sine bukumeli ko bana chibese na dio litina lia mabe edi mezo sine bukumeli ko sina mogusio kwana tima ya ne kwende bibilia kukwana chibesa ne litina lia mabe ne bibilia kero chianchete ado bijo mondana mangete chibesa ma di chibesa njire oje tubwati chibesa gocha ma to kwanja chibesa asibire ma te bwanje chibesa mono okuiba okigo nyo monta ko gandu chukura kuruwe bank
Wanja mano goiba. Uguchiba. Namba 2 chianje mono okonyora uguchirigi mono baka bwebe no Nyasaye. Because bwanje to je abantu bale bako no ni kanisa bako enda se biashara. Ba no dituke abwana takujigo sasima kwanya ne biashara gukora. Uyanje te chibesa. Ne besanje. Besanje te kubwa kwanjangu kubwa kwanja Nyasaye. Yeah. Ngona kiego na kiego te bana ni dinari amabo. Itemali amabe na ni chibesa ngoitajire. Ngoitajire. No na abantu abatuata bagaitete bagaitire. Ne chibesa no nya abantu aba bachietu goita abantu abangene besa bai. Mono ngagitali chimbe. Kujibese ne chimbe. Bas Bishop Tianso me ejese mezi bere isate karoto boy. Chimbe na ande chire chingia. Ejire chimbe akini ekubate ngyo jitumbe. Igona kitote bena. Igona batanga chibese ne chimbe because besa ne ngia sana. Igisi kutume kubobe obosera bwa buneke. Umwikoyo bagatanga umwikoyo akarangu chigokwa aye mobekere mutagisiringize. Nakiyo dana bagatumye chibese buya obosera bwa buneke. Bwa buneke. Na rotate beti muriyo ose mutabe tebandi buya igo bosero bwa bunekire. Aseri bori twabori na mbuya abantu bali banyomaine kromonto kumayana ya mwakone kali gire no ene kro bonjoreri nabo munginate tukumanya ire ngari ende mwarosia no bonjoreri tari rasima abantu bali kwe no ene biasara no muntu natware bujeri nabo boje mwe karanza no faji barabo mwamanya ngaki rere basa na rosi ninga naiga faida nanyo na kolete ninga naiga pon abuno e problem abuno e problem Onyirigire ritore na kiongozi bani onseri atena kururiana bonchari no arime yomoroberio kemisofi motangi atena iyo sio siri oikaba bantu batebani karwari nyomba Charles Ruango gato akondani Irene Nyambeke atena mimi sioni shida so long as wanaelewana ni poa kujua kuiga bantu baiwane mbuya wamerewana mbuya kumanyana mwaka 10 na 10 bajibekamo jakora emiremo Irene Nyambeke nero yo otebire bayigoda makrini barongo athena atunit kurwa somo chobosongo mirika kerubo marube athena president ni sawa kujua enera kubonga sana mundata yo karokana athena napota keriko maya sine Edgar athena tuned in Maserina Bosboli ya ni sawa kujua agotebani gara sense meri ya koru ogembwe karongo enda sesimi gosigwetera sensemo yemitandao igaiga andigereri Facebook ya ito ya Ndis TV News Digital Edwin Omwenga koru akajiado president watching live happy sabato zabene na happy sabating ya adina tondia kikuru Saudia live watching erikana nyachae watching live from Eldoret Bahati Bismarck Mokwa then Bismarck Mokwa teka kurwa kisi gatembe no bia nikondani na omorugyoye Sharon na omwana wa Eugene baadena authority ya sana kare ni kwa boss adanere no alime yomoroberio authority ya kabisa Moses Omwenga authority kurujinse mochiri chiakeroka miyamono asibani mwenda tutumaji SMS na sema rogoba ya boniga yenda tutumera uchumbe yenu wethera sinamba 0792192834 einere namba yestudio sema rogoba ya boniga ani kuri SMS mwenda kuchituma bishop gendra bano otetebi gorinde yechibesege ekrabano bwadena bonsi mbabanyetena omongino na kol 10 mwaka kol 10 igeba gochireta babekeri bo erimo chibesa ntobwaterera ntobwate jibang tobwate bank ya service kobeko nabo mugaka kobeka chibesa sa account yae no mungina beke chibesa sa account yae na hinda bantaba mabwate problem tigana hinda nda kwande ngento getenga abana bera abo mungina tamanya chibesa rengo mugaka koli no mungina tamanya abo so mugaka tamanya chibesa rengo mungina koli lakini abanta mabwate problem abanta bande bamenya tabuya kozi nyo mugaka yo koli chibesa oikirania magani ari nyomba acha teyo ubona kubori ngaki irenga koli kozi kirege ndo morongo kire ndagera ne rabana gosoma bale nabanta bana inde makorere mwiwana nkiro chekera butambo kimono uja ko mubori nga chibesa rengo koli gosto mise tikende gyons ngina kore bie goto nyako ya bantu bare maete ekroro jo montata que tamanya nekere problema kolete problema yaro ya yoto de bena kero problem yaro kanina na kini bisho brendo la tena banda mete bia kili moga karende otumire chibesa kukura no ane ke keska to de mo no kintu akana kintu atabanga ki abanta kere baigwana ine ntu atabanga obuya bwe chibesa no gwikaransa mo ngitoko kora akare motoko kora nkwaga chatule biasara toko kora
busena abana togosomia bali bakwigwana ngaki abana batumigite maita abantu bali bagosomia abana bali chi university bagutumia chibe singe sana bagotanga ya nturi kugura boli mobona iga no engari nturi kugura no enkiri yonzo ko atiga turasomia abana turagora turakora abanta bumba igwana baigwana abana kere bakorire bamana go decide ngabona nabatogo koreke busena batogo koreke busena batogo koreke ya lakini korengana ne study kumajigororekana ne lina muntu naro agenda nero ya mere tari gutaka muntu ndamanye na mbezegi akori ntenda kie agenda omo dogine lina musubati utatagete kumanya no musaja mano mana musubati abasubati batako taka kumanya cyo mugaka bagora nawe mugaka tari raisi ya tubaze kubabe seme lakini musubati na bako gotebi lakini abagaka mbari kwikabakwana manopisho musubati abagaka na bako nkibo gakara kongere pakiaro nyomba mwae ngiata tebiri mongino na yaya inebe baigwana inirende na yaya besengo nereye na nereko gerde family kera masubadi no gokunga kera tari gukwana asenali jibese chikochi na kiyo konyara banga tari gukwana asenali chiko karaki number 1 ukachigenda samarua echinde chigenda sempango wa kando maito muntu naro kosomio konyora kosomia bana ibole ta bana kosomisi kumu oyata manyeti number 2 akonyora muntu agurire to musubati ondo bolemo akamwagajera naende no amenyete agocha utautigo ogenda usira da sabari guja kumbe usene mirema guja lakini mbua yako ndeki mbua ya me ine bone ine rego jagera ebintu bune bibyaba buya kabisa nindo jisemezi very watching from Mosojo with na rode SMS ya rakina teno atubati di Mosojo hade sigina ngo sumbuira ke technicians ngurire ribare Jared Mogoi kurwa baraine watching live kurunya baranye no agotubwati oyo Jared Mogoi na rawo na Brighton na Basta very good story you are narrating at in this TV the whole of Gusiland should know this story niko ndani biav happy Sabbath and God is praising Joel Ogutu Obino matongezi die charge biamano kero endrete koba ime yumroverio simarogoba ya aboniga edwini omenga kuruka Jared present watching live na rawo na Sabato engie karotogo soa Sabato karotoko yaligane Lydia onyangaya awdena bwaire buya andis TV ne robwa nsuma gusi etobike inengia gaki basaja bange bari goteba kungu babo ebese bakori barabwo nigo bakorana babatebye igo nigo mosubati arabe gakunya kumosakora kila lituko ne gende na musaja kwa wana yaya ndeyo mokungu ebese yana bibitingoli ni gara kwenye bangira ya gara de awe masubati karago sakora kompanya na rago sakora nkiago korera mena rago sakore yore ne na bana gwa kana school fees meta baga kambara bata mai tingu mana school fees irenga gwa kana konya no mo baro bata mai ere muna soka ya go tebunga kinta chibesa chia ki school utiga bwa kora ki tamai tirenga so na ki kibono konya bago chaba ikase ke tabata bago sakoro asinge chobata mai ti budget ye go koru nyomba abana bankoragera bale maita basaja na baro bata maiti chianga bana bakobera na maito sabana bomwenta ko kachanga bamaiti ko sabana bomwenta koragera bamaiti ko sabana bomwenta ko bintu ne pinge bomwenta ko kumanyunga musubati agoteke charge yo tumie language ngo musubati tanza kora ntindanjira negende kyo besa yo na gendo ngirako ya korera analyze baria bachwachi maita basubati mbaro naboko mwebesa na kendinere ngiya ko korera ena aranyo richi mangana ngabana yi mundako pesa lakini yendo ke yagaraki awakara chindo bisa busonywera ngara nero korokuna brand ya choya gotena boire buyandis TV ribodi anendina ekero twatebani na kiro monto ebese ya koria ninkigirabe umusubadiri na dansa be ebese yokomina etuki oyabera ya ko nende na ga twatebani na 10 ngine umusubadiri yako ikotena musaja ngebese yokomina etuki ono wekomanyenga ki ayo musaja ni wajibu wako kulembeza mke wako wana weko na ne yanga weko mogorere tari ngerasima ne bana ngoria lebe na ro ngoria weko mogorere yanga mogorere koroto ina atwara ande weka ko tabi ngejo komina lazima lakini wana bisho tuatebe tumwateba niri bona inje chiri busa tongoli na ona chiri busa tongoli ingota kire bona ku manage message ase nata bari karenga ki aita chibese china bachiko genda sa account aite ya onyo ko bate ya so mongne ya te bwa de problem ngo mongne na utomere mongne bana ka na ba utomere alafu ko twara tore join account so mina bochi basi chiko ga
Na baba na shares kabisa. Bono ibintu nabo birego kabisa. Akini konyora ne bishop na Omuswati konyora na apakunyugo musaja bono egasi ya no gusajara ndo Omuswati okunga. Na beta kireko bayo. Kiara oreta jibese jibono nabo aseke gusikerie gakoro abantu bari abakoro mangana gokunga no musaja umukungo okunga ndirinkare lakini bono iga abantu bono barabasomo bono basibati barabasomo abaga basomete bono mangana no musibati ngokungare musibati nkoligiare nabara alikichi besa gole bakobole musibati nabakoligia gaje nyomba musibati nabakoligia besa somyo mwana so magana batanga no musajo gosaja ngomugungu yaraganyete asenga kie bono teyo bono yarenga kie kiro mundo ngorare gasi umuntu ngo soka ruja uyo korakio osoka buja banyore bezeri banyi wekerani amo yabakonya kendo lakini era babona musibati nerengo tebare na uso musajo rana kio musibati suko mwimbawa omotiga gore none binte binge akore bintu akora nango gochaya metando ko tebare na musibati uchigonja rende umuntu bwesaja buna musaja o mekiswana omojo yoberebia nere bwesaja kabisa kuzibona bagote na ibintu byankongire gaiga nanjitigandore ngokora bono bwesaja kuri nabo bwesaja batirende nto bwate na kitoko tabangano ne bibirite gukwana musajo mungaini ibiri wada mukungu mungaini so mukungu mungaini na bakoro syumuchi mukungu mungaini na bakogore binda so muchi na ende ne banebesa maitu muswati narora ichi besa anakugaja onyoro gurire bakuri komo ebese eri kwanyoro gurire tamos ebe ayoka gete gariete wacha kanyore bintu bya ijorenyo kumena kabesa kali kwa matengaki ebese na gotikira abu na bakorera kende kumbere bese eria akoyerengereria maita basaja mbale batamaiti nyomba ngaki nyombere musibati kale nyomba nero maite jikoni nero maite birikateyo nero maite tamosteyo bono umusibati uyo nabokonyora nera okorire gendo kiro jinga magoso naro kero umusibati nere agochangia gukora kenda ase nyomba na ndi njirateyo yanda bishop njirateyo togoteba ngaki nga baka mwandanda ni Tanzania kige nata kama tayari mia bwake iko lakini ngori natore ona bo kinyora bishop tikange ndere ko gesoma iga akeiga nara nero tena pesa bishop pesa ya mwanaume ni ya watu wote kwa familia lakini ya mwanamke ni ya mwanamke ni Eva kutoka Nyakoe oyo tanyu gwetu bone na tabanga lakini nene bine bine ya ebese ya musaje mbaro na baro buba okore bintu kere babwate besa batalia bakong batalia bangiti umusibati akwakikisha nga umucho oyorosi gako gendo gure bitamba bintu bine bire bigokorwa ese nyombo ranyore no ni nyombe bangire bitamba kumbe no umusibati okorete ogorete yense monera basibati na baro bagochangia okore bintu egero ebirengere bya rurende na bezera ni family yo mugaga ni family ngima lakini yo muzubati problem besa na bere ye family kwa na mine dina nende beza ya mwanamuke si ya familia ne ya ibye ko moyene agwe kungera akora ntuliko babeka ngambons maetekera muntu yo masareti tari bonse basari ebesa yo muzubati na nkongo araso maene na nkongo lakini tari bonse watching live from Ikobe Bosamaro ni Felix Okongo ase Marogoba ya bana bimana semana to ma SMS cha Jaina Semarogoba wone karto na to kwanana nerebuya umusaja osekera bantu banyomaine kiro monto te bana besengoli njenten rende asenge ina dio bosera boragenda bisho butwate abana bosera borabe mbo endera ekera bantu bakori besakiri batari ko kore meremo buneta kere eto de bantu ina nanda kwa sana barate bana 10 lakini na mbai wana ni bado na bakonyorana na bintu biko turuba lakini nchege ndona ara somire chi family nyinge chi family chitaigwana inyi nabokonyora no musubati akuri musaro ye agokore bintu biaye umusaja akuri musaro ye agokore bintu biaye lakini umusaja mono mbire okonyora guchangia so kwanyora musubati igabwa atakabesa kae asinge njobaite no mugaka okonyora kabesa kae nero maite ngiagokora so tutagetenga ebesa muna mwate banga ebesa ni ye family ebesa kere ye family nebe karase bangi asegete wikikiranie amagani ara somuchi igento kero getakira mwana takire kwa nde school
onye omongu no bwate besa igabwanete goteba maete ndiro tigandi omugweka no nende nayo kwanete kare tumetuse niga umwana atagete gocho agatakere gokwenda gokora matemu form 4 ono omugaka no muntu okwenda okora ibarua lakini asara okora ibarua maNP onyo atarakanu agajagate musubati ngaki no bwate besa ende turarigi gabo se usabeke umbekende umwana achiko kora matemu umusubati uri agakana inche bona ndabwati no nduru no mugaka uri maene rebese riko nyatara igu nande igo tairi no mwana uite chitiko kora matemu mwana uri akaina nanka acha kora barua acha kunywa maru lakini mwana baatiembe umusubati uri agajagasira bwanga agasira rinda no jono jumontasirire bantu bakaja gwaka pole abangena bakamagoje biombe kiombe kama kamagoje katabanga bagagote bimaka pole sana mugaka gosirio mongino oyo no manya kiombo itorenge asa account ya yento bwate 20,000 ande manyanga chibese chiatagere ne rumbiri umwana uri cyo koramate mongino na babwate chibesa ase kiombe rubishirini ngono tu ataba ngabange namba bese yabone nkongo na man mwana uri chitiko koramate igo bono abange namba ri okonyora rengereti nga egente ke kanga no musaja okora eke kanga no musaja okora yani mba yo babwate ngaki eke no ninje nabango koraki kabwate singinja bange namba ra sebiombe mbabwate chibesa yani boro bwekere babwate chibesa sebiombe chiri bakonyora ibagotaba ne chiabo akini echiao choro chabatete chikorega buya sana Lydia Nyaboke athena Brighton na Bishop Mwanginyo irio mugano orio musaja oyomo atari gutiga kebeti kia yense akagenda gikagwa kebara agajaka kunyagotea buna irasma itapomolewa algo dio que tiñoba odaro da como ya maya beso se na bwate ana soma jesu na rasma itapomolewa ajare rigizore chared adena bishop isaboke ningotegerete buya mono dine tondieki kera omonto aigore account yaye lakini basange ebirengerero buna bagojitumeka mono abagaka nigo bako misuse chibese bobe adena abagaka barabo wana misuse money agero na basibati no na basibati mbaro bona abange bako misuse mono munda kwa besa beke biashara Oriokora. Agnes Nyanjera out and watching live from Saudi Arabia. Maina Chanstin, Maina out there Nakura Igenaitambe watching live with my angle Stephen Kibagendi. Michelle Kirwadana from Edoret, no Areme, Yumroberia Semargova, ya Boniga. Nadinaro to Messi, Aega, Oricoboli, Erikana China, and Inkoroje Semargova, ya Boniga. Caroline was bully, Akoboliga, and Kyokonya Rabasubati Abange, Baku and Bagajibese, Bagaja Sobo. Bataraga se ba amuga kera taraga asa nyomire era de arende na abasuba tungwa na barka so ba alia asibaka ruede banya kungino muga inga kera odo to buata manyinga rakavere to buata manyinga akorokwa stuji manyinga stuji aina ya kuruseino noma yetengo mokuko na bagusugera mu muromo abo uri babero ko barakiri ku muromo abo musaja yani ngdeyo ngabono my wife na bagusugera mu muromo abo 100% lakini nje mu muromo into amusugera 30% bono bwanje ni obokorokwa ubwanje ni wa stuchi bosento bwatu bwanje ni bokorokwa agape ne krabanto baigwana ina amanyinga ya korokwa agape bono ne bana ntoibo iriamo lakini esinge njuto bwata nga agabe mineti ubwanje ni bwenya sa bogo to beka bona kero ubwanje ni bwenya sa boro muswati utaka ndaji kwagaja sobo oyo kwagaja sobo bwata manyinga koro kustuchi amanyinga sobo uno muntu orengereti sobo utarengereti ga iga manyinga yunaro abisho karutorigeti kuchikokora nere buya bone krabanda babate banichi bese jirine na yonteni akoro yonteni pachi babagane majukumu todebe na somi abana ayegore ndagera ayegose bono totigera mosa bantu bale bako bagana nitakerebo ya bintu gabana na abana go somi ayebono ayegore chikapeti ya mete ebine ji program yako abantu bayikaranza bakajisabu bate baninga ki ebese irenge tokonyore ngana ayekoreke na inje tigankoreke abuna abantu bayigwane abantu kera bayigwane na bakore binteka ikibono muna gwakwana bayitakere go korubo na inda abantu ebuna bona bakwagaja
family yakonga nandi yagendera n'obosero obwo obokoba obokongu asing'encho oyo amaete ng'erori yanene n'oyo amaete erori yanene n'oyo amaete erori yanene birabora oyo nabako kabesi oyo rende bonekere biasambire oyo nabagoteba ng'ebiana biasambire bono ande botambe omokungu ere bakagosabe nawe mwenanete majukumu ande bakagogwere Nairobi TV ni wiki Funyachio watching live from Nairobi mbiyamano yene atubati kurwa sensemo ya Nairobi sinta nyaboge hadana ga keto bigeyo nengia digatotebani kiro montebe sakuririnde obosera bwenga bwokine bwagacheke mbiyamano bishop ndojine biro bito bya minyo kirake estake muntu hadana watching live from Saudi Arabia no aleme Vini Finsel hadana watching live in Vincent Ombeze Korubotondo makimi president atubati kwetera sensemeli yemitano bishop biro bito bya minyo kire ebano natakana lendo oto general advice ngaki abantu aba chibese jinga kibara batakirba chitumeke obosera mbobuneka bantu babone chibese omete bono obosero bwabunekire nande bwasarekire bona abantu baturigerere tigente getangani tiga abantu baikaranse pamanye budget yabo irengere umutienyi uyo irenga akonyora no uyo irenga akonyora egwikiende tiga tukwanira bali batarikiri mate twakwanira abantu barikiri bona barali bakumetinga ki bona ntuchitonga ki mangana abo tiga tuyakwanira gaki nto babeko tutabenga ki weekend tukwanira balia borobota bwati musahara pi borobunga kibakomenya ndoja ukwanire ete tukwanira lakini aba mokonyora umusahara bondo tiga tukwanega ikaransa bamindo nyomwana goteba ni karanza ngaki ebesanga nyore nganaiga nuri atebe neba ne roni kwa bugoleti tebyo mwako na bugoleti roni bakonyo musubati bugoleti roni acha andegete birangari umbako mwaka tama edinga ki nkibono batari kokwana monta gocha nyombo pumbe ne jibesa bugoleti musaja taba ediki atamaye umugaka bugoleti jibesa kabugoli roni akakolere bintu bya akakora bose mindoki musubati tamanyeti wona keruta gete jibesa kurwa so musaja musubati tamanyeti kwanyora manta abo bosera bwakolere lakini kira muntu maetenga na no kero ujuko kabeza muna wana ndire nata edo ujuko kabeza jibeza tukegwana no monge no ngaki ntura kabeza gato kole legento kende lakini tukaikase ke tanto kajwa kesa muna tukanga ndu twensi tukatabane so moko igwana kero mo igwana ndire na moko le binto kero mo igwana ine mongusuka motwe kero mo igwana ine mokwaga jana kero mo igwana ine mokwaga cha abana ndu bugima bwoino obokubo bugima butabwate mangana bugima bwata omorembe kera bantu mogoteberani ni chibese cheno nchiba tawara chibese ni chimbe muna twateba tawara chibese nchiko tawara because ebese keroke ego tawara ego kominyoke mune balimo biya sana mnara kubona mbona Biblia inasema mahitaji ya mwanamke ni juu ya mwanaume wake Biblia kwa nekare babisho mete ntoenda akara ne Biblia kwa tena mahitaji ya mwanamke mahitaji gani mbona kare ta mahitaji mahitaji gani bisho buti atosuke oje weekend sale biro bito biachire nare oboli buna ingi montero ko ibajibeze aba bimbara ori ko ndo juko buna nere byanera jade yomongino angena abande para banje teo angena para banje abadena nere naiba bibidi tausa angena para banje cho boy bitata banje samara we bakole te nyamba baye beka baye samba bara gira baigwete buya baigwe besa bakacha mate mbaro bakakwa we beso kacha mate ne boibi lakini tu kerete ngene eso kona korage eto yikorage bono musbati umuya igabwene te kokana anda bwene te kugikerie moikoyo singenchase teyo ko mwako yo mwako na bare tu ngakeneo number 2 akwa gache generation yembe yo boibi bisho buteto korera bwesali yebiro nindo je ukweli media then watching live from Nairobi Kawangwale mbiye mwana asibali bale babaire me yo moroberio ebire bitu bya myokire mano mete bisho bekere to bigire wanza chiko era bwango bono andi twajage mabe nando je bitu biere bisho bono kwana lingana lya ulio mwere tusabe ende tukuru moroberio tore twaligani abanju beto na tonyorane wiki egoja amangana nade nakwana nga abante kere baigwana ine wege naine naende banchaine wege naine naende banchaine abantu abwe bakogana mutwe anda abantu abwe bakwaga chobosera egento kende kia kabere abantu kere bariganiti Nyasaye ase nyumba yabo Nyasaye nko barare numwe ko Nyasaye nko baraore bakore ibintu bikogokia ibintu bya mamate bakurige baranga abantu bambiye bare abantu bambiye bamenyete abantu bari koraranjara amaene abantu bari koruterana mangana ose bari kwogerana ngoko bayejibeza tusoko bayicindagera so nari gusaba nga
tanga ni nyasaye kere nyasaye ro bintu byonsi bikoba buya ni maitenge bintu bitokwana ne bikongo tali raisi ne bintu nyasaye atakire koiraribaga nderio na ria magana arabe buya amagana y'ikibesa sa bishop ono sabarende tokore asingenjo yokoro muroberio asobotko ono rento tarasaba na bora bego kondigia useno tete kwana nje namba ya nesi miere 0727 979 186 0727 979 186 to sabe tata no mana no me koma chenu mbia mana asingi jo manjwa otegereiro muroberi yiga to amusabede tata onde wensi otegerera onde naro bwagacheka ando tebanga wono tiganchi ko korega naiga nalinda agacho bosera bwo mochi nyasaye mbia mana asingi njora orukia mangana mange wikire weekend na botra tonyo ri message sebinto wa pare gwetera samangana seni studio seni abago koro seni nyasaye na intwe ketsogosoka ande weekend twaje bekira sama okao nense eto ya Kenya twaje sabero monene etuaro marembe bwo kumia na ende ndometenge nse ya Kenya monene no yanjete yeruanerere asechinjere cheigoro mono asiretere Yesu Kristo ro motori. Amen. Biamano manju muri kerkwera libagari aulia bana kuliri muroberi bo bosera bwenga niko twaringina Petro na Mokira uyone kuna mari ugine chibijago jira senjira ya bana ko twangina Bishop Charles Mosomi Saboke we kanisa Anointed Faith Mission Church asomo chorora jambiri ali tonyora neri tukuria Jumapili asemisa Sense Maria Draja no tukatira jambiri tokari turama kwa ndezi tu ndeziko biamano manju muri nyasa ka utwanjira na ya gwanjira tumirane weekend lituko lichuma kitarikiro tingo nyora njira abera kindomerane lituko lichuma somoro bobosera bwenga enero ndisti bibonso musi Eliane Brighton Makoli biamano sana. Thank you so much. Yes sir. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV. Vono na bukura y'ubuncho lya bwaho. Ase television ya Ndizi